Patalo patilo sumata sa. Patalo patu po le no for company. Ai mai ke mamalu ni saulinga. Ako ya ile di inga man pa sai sa mai ila na pule fase tua. Patalo to ya ulia mai ko ile ni saulinga pa le sampan. Ole maule dia ya vutu. Fia mai lea malasa si fuluma le tasi o apuriga. O le manatu o tu. O le ale fe au ta ua le fio mai o tu. O le tusi pai tau. Ma tai o mta upo e lua si fuluma le tasi. Pai upu mua e o le si fuluma le tasi. A le matua. Ua maua le ma tai o mta upo e lua si fuluma le tasi. Ale fwai iwa e whaatera ni whaitawina. O le moto tangata o mua. Ma e o muli. Wa ala ranga i lata o whapea mui. O sana i le alo sa vita. Ia manuia le ti o mai le suafa le alivi. O sana i le au pito i numa. Ma e whahawa e o vai na iai. Mua. Aua le alama whakorina. E whae role rua o ala le tupu e anga maluto maulano tolu sa pena lo noto e fio ele tupu malona wha ele e fio mai e whaasala a ia whaola aua le alanga whakolina e whae role tupu. O le masina o tu ana e tuli. Sa tatou whaelonga ina ai la se sa le lau pama. Le aso na la tau whaatiti ai a Yesu i lunga le asini. O le moli maua le tusi o mātai. O le moto tangata e to tele o kofora o la tau o fuliala. A o isi ua sala la au mafora si ai ai. Ua mua ma muli ma alalanga o whapea mai. O sana i le alo tāwita, ia manuia le fio mai le suafo le alihi. O sana i mea o pito i lunga. O le malanga na aluanga i o salima, na tupu ai le vesi o le aali. Wa lato tu te sili po ai ele ne. Ai o le motu lalo tamata o lato whapea atu. O Yesu le ne, le perfeta mai na salita i kari laia. O alama fia ia o le moto tangata sa whanumahina i le asi. Ai o le teni na tua Yesu i luma o pingato e whamasino ina. O inana suri ai le whaalomo i upu wa ala rangai. Upu o leita, ma upu o le le fia. Ia whaasata o ina. Ia lunga ia i mātou mātou whanau rono totu. Na o lawa fo ia pete le so Yesu, le so pala ai ma te vale. E tala Yesu, e moni o te whai atu ia te oi. O lene i lava po a le ibini moa, e te whaafiti whaatono mai ai ate. A tali pete e ui na tā o ti lava whaatasi ma oi, o te le whaafiti lava ia te oi. O umu matala whakorina, ai le aise le tupu. O le tusi whai tau, e Maria Mariko mata upo fitu, whai upo iono, ma le fitu. E Maria Mariko, ta upo fitu, whai upo iono, ma le whai upo fitu. A maua whai tau,
Wala le tupu e anga maluma lo tu maulalu. Na whana o mai Yesu i le whalipopi. Pe o na sila fia ma tatou loa. Pata oto le mea e aia i popi. A tatou mana tanatu ia i le tūlanga. O se ale au pita sili o na whatau wa ma mawalalu. Ma o te talitoni, e le aise o tatou mātua e manao. E whanau sona tabi i po sona pawhine si whale o manu. E whata oto fo i mea e aia i manu pe a whanau mai. Tātou te tāpena pena i mea e au pita sili o na taumata. Mea fōu muenga fōu i atu fōu. A wāni whanau mai o le pepe. Tātou te whapere pere i ai. Le tūlanga le nā e ai o tātou tangata soifua. Ai o le whanau mai o Yesu i le whale o manu. Sa le italia mo fia i loto tangata o Yesu le o whanau mai. Nau o lawa le au wharasaio ma le au tusi. Na manati o Yesu e fio mai au le amu. E ako mai le awani, le teine pa e fio mai ana. Ma e moni lawa upo e le tusi pa ia. O hala o tangata e le wala ia o le atua. O manati o le tangata e le o le fina ngalo le o le atua. Ai whai e le atua mea sili mo tātou. La unga Yesu i lunga le maunga. Amu ia e loto maulalo. Amu ia e amalu. Amu ia e whatipuina le while e mani. A tupu se e te whinoa inga i le vao le au so. O ai so la tau e sili. Pe lawa o lea o lo te tupu i nei aso. O ai e sili. O ai e maulunga. O na whai lea le tonga white a Yesu. E hawa o ai a te ina tau le loto maulalo. O ia mulu ina vai o na au so. Ka lue pese i o le au ama o ia. Petara Yesu. O se whaamawalunga o ia i a te ia. E whaamawalalo ina lea. A se whaamawalalo o ia i a te ia. E whaamawalunga ina lea. I o te o wamo ina la wamo. A wa o lea malunga le loto maulalo. O na maua lea o te o le malo ronga mo o te o mama. Na o lava i lona mariu. Whātau lunga le sā tau matanga. O whāwi o na ao, o le tau lona i tū, ma le pane tui o na ao. Ai alanga ma wala au lona tamau. E whamangalo. A wā ua lato le loa e mea ua lato whai. Tusi whai tau. Ma tai o ta o le lima. O tōru o le lima. Sayang sa lima. Kay tutol lima. Awa kacau. Wana o le atua poi na te silapia, loloto, ma loloto. O le amatanga le tala le leia i Yesu ke wisi. Na o ina mai e le atua le tangata o Ioane la nei mua. Ina ia mori mau i mana marama. Ina ia taritomu i ai o tangata malaba i ate. Na te whani le ia ma teo teo wina o tatau lotu. Mole a o ai o tu. Ina ua mai a whakau songa o Yesu e liti a kono. Na maliu mai ai ka nofo i kapana o ni. I le tua oi, a se kuona mana pātala.
Zana mai ai na fua na tala i atu Yesu o whape atu. Nā sana mo ia o tōru. A wā o lasa mai le mālo le langi. Tere whata oto mo mā venga na i whaia. Pa mālo lore no mai. I pili mai e tau waso. Whata tue o whioti. Ma tā lai le tala le hei. Wana o ngai tere o tātou maua. I ta pena i o tātou roto e whio ai le tuki. I oe. I le ia whio mai e whaasara a i whaola. Wa o whape lawa nana whamai o le tua le lauranga. O ia o mai eiro nā tali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi whatu tua ia te ia. A ia maua le ola whamawau. A wa o te le isau e whaasara le lauranga. A ia o whaola ina le lauranga. Le a whaiwa tumi le pesi. Ua se kumani pā. Se kumani pā le pesi. So, if we're not alone,